altın kelin olmaq kerek. Er ailede öz altın kelin bar. Amma men bellesem, qaynanalar er vaqıt bekleyler pek çoq güzel kelin olsun dep. Bugünki mevzu pek aktual. Er ailede öz problemalar bar ve er kes özüne baqıp, o problemalarnı yoq ete. Qaynanağa er vaqıt kelin oğluna lâyıq olmağanı bellidir. Bu ende tillerde destan olğan mevzudır. Qaynana должна принимать невестку как свою дочку, какая бы она ни была, богатая, бедная, главное, чтобы она была человеком, и принимать ее такой, какая она есть. Endi bilesiñizmi, neden tek bir qorqam? Bizim seyircilerimiz. Men bu Luiza, bu aktrisa olaraq ve nasıl böyle aqiqiy yaşayışta da böyle qaynana olmasın dep, birleştirmesinler dep bunı tüşünem endi. Eger er bir qorandada muabbet, mına böyle sevgi olsa, menimcesine bir bir aileden soñra halq tüzüle, öylemi?